Voilà, moteur bien chaud et qui tourne bien, le bruit que je ralentis. De temps en temps. Je ne sais pas si vous l'entendez, moi ça m'effraie. Il paraît qu'on entend mieux dans le noir. T'entends? Qu'est-ce que c'est? Et dès que le régime change, ça disparaît. On n'a plus. Allez.